Siemaneczko ludzka z tej strony, no dziś gramy sobie w Kombata. Gramy Fireteamy. W tym trybie chodzi o to, żeby zniszczyć jakby pancernika. To jest wielki robot opancerzony. Mogę nawet pokazać mój schowek. Już pokazuję, tu mam gdzieś hełm, który chyba mi się skończył, lub go kosmetyki, wyposażenie. Nie mam tego, bo mogłem to otworzyć, to bym miał. No nie wiem, dobra, ja wychodzę z tego, bo ja nie chcę tego. Specjalnie wbijam. O, dobra, wbijamy. Z tego odcinka chcę tą mapę. Nie chcę shotguna. Ja bym chciał zagrać w pancernika, szczerze mówiąc, ponieważ mam bardzo fajne rzeczy, które mogą się przydać. Oni granaty wyrzucają, więc trzeba uważać. O cholera, już mnie zaciukali. A wyjdę na chwilę. A wyjdę na chwilę. Zainfekowany statek jest. Zainfekowany statek jest trudny. Zapraszają mnie, a ja zmieniam serwer w ogóle na Europa 1. To jest tak mało, zobaczcie. Tu jest też mała ilość osób, a tu w ogóle nic nie ma. Czyli pójdziemy na globala. Czyli nie porobimy dzisiaj wersji. Patrzę, nie mam żadnych skrzynek, zawsze mi się to wyświetla. Dobra, lecimy, do kogoś postrzelamy. Onny nóż. Dobra, pójdziemy na taki jeden onny nóż. Tu każdy na każdego jest. Do ilu zabójstw? Do ilu tu jest za... A, bo tu są drużyny! A nie. Wskoczył se do wody. Juloset. Super. Nawet nie zacząłem grać. Nie, nóż tropiciela. Przepraszam was bardzo, ale nóż tropiciela jest trudny. A nie chcę nowego odcinka zaczynać. O, nie grałem jeszcze na tej mapie. O, to jest O, Polak jest. Ale zobaczcie, ile osób jest po tamtej drużynie. O Boże! O Boże, czemu? O nie! Patrzcie, jaka rejestracja, kurde. Jak ja patrzcie, pyk. Jak ja wbijam tutaj na czołg. No cholera, nie mogę wbić na czołg. Dobra, wbiłem już na czołg. Dobra, ja bazukę wyciągam. Kogo to obchodzi? Tam Czecha na respie, to wiem. Nie na naszym, ale tutaj Czecha. Cholera, bazukę wyciągnąłem już. Mamy te w drużynie. Jolo. Typie! O nie! Zabronione granaty! Och no! Czyli wyrzutnie rokiet też jest zabroniono. Na tył mnie wzięli! Na tył! Po prostu tak się będziemy się tak zabijać.
Dobra, ja mam małe wyzwanie, żeby z pistoletów to robić. Nie no, nie wytrzymam. No, patrzcie, na pewno to jest... O, ktoś mnie zaprosił do gry. Alfa kontra Bravo, graj. No to pójdź. O, jest only pistolecik, a ja mam te dwa pistoleciki. Piki, łacza, sektor 25. Czemu tam jest kwiat? No to co, gramy, kurde, ludzie. Pyk, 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 pyk. Przepraszam, ale tu jest masakra, zobaczcie. Muszę tylko się przedostać tu. AC B typ 97. O, mam asystę przynajmniej. Jakiś typek też ma te pistolety. Headshot. Pyk, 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 pyk. Kosmiczna spluwa. O nie. Naprawdę przypomina kosmos. Przypomina to rakietę, którą ktoś wysrał. A ktoś tutaj wbił? Pyk, pyk, pyk. Przeładuj! Nie! Nie! Jest jakiś Polak tam w ogóle? Nie może... Żadnego Polaka, to mnie się śliną. Pum, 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 pum. A, z kosą mnie zabił. Halloweenowy sierp. No przypomina trochę taką kosę. Tylko śmierci. On chyba już mnie nie lubi. Przeładuj, przeładuj. O, ten wężowy. Dobra, jak on ma ten wężowy, to może wygram. Tylko nie wiedziałem, że to się pojawi. A on już kampi, już kampią. No już, tak. Już. Nie, patrzcie, już kamper jest. Double kill. Zależy się jaką broń ma. Bo każda broń inne obrażenie daje. To nie ja go zabiję. Tu ktoś jest? A, akurat magazynek. Zapomniałem o magazynku. Nie. Szkoda, zapomniałem o magazynku. Wygrywamy. Ale wygrywamy 2 killami, 3. O, patrzcie jak to idzie. Ten typek, ciekawe ile on ma killi. Jak on się nazywa? On ma on ma 0 killi. Ja mam 4. O, zabił kogoś! Dziwota jest to, że on ma 2 śmiercie. No cholera, jasna, nie zauważy. Słyszałem, że ktoś wchodzi, ale myślałem, że to nasz. Naprawdę myślałem, że to nasz. O, tu jest typek. I teraz tędy wyjdzie. I teraz tędy wyjdzie jakiś typek.
Zawalił, o, patrzcie, 138 heada. Ktoś ma pałkę policyjną. Czemu nie mogłem strzelać? Halo, halo. Halo, czemu nie mogłem strzelać? Wygrywamy 1 killem. 2 killami. I właśnie to jest taka kampa. O, ktoś wbił tędy? To nie był nasz? Jak ktoś wbije, to będę wiedział, że to nie jest nasz, bo nikogo nie ma w pobliżu. Patrzcie, 1 kill. Odejść trzeba. Bo teraz będą wiedzieć. 7 kill. A cholera, wiedział, że się tu schowałem. A przeładunek? Ja już przeładowywałem nawet. O, teraz znowu się kryjemy. To jest taka zasada. Chodzisz, idziesz tu, klękasz, tylko bardziej tutaj. Bo tu zwykle oni kampią. O, coś się otworzyło. I teraz wybiegamy! Pyk, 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 pyk. Szkoda, że zginęłem. To jest taka mała kampa. Lecisz sobie tu. Widzisz, nikt cię nie widzi. Tylko muszę przeładować szybko, bo mi się jakoś broń zacina. Szybki kill. Chowasz się tu z powrotem. Z 2 killami wygrywamy. Przeładować ludzie, przeładować. Oni myślą, że mogą spokojnie się do nas wbijać, a my do nich nie możemy, tak? Co, niby, że jest prawo, że wy jesteście alfa i możecie się do nas po prostu włamywać? Co, tak myślicie? Ale tak nie ma. Ja do was tak idę. Ja do was... Nienawidzę tego pistoletu. Tego pistoleciku. Wygląda taki jak papieros. Czekajcie, przeładować. Kucnę. Bo mi się bronie zacinają. Przeładuję. Kryjemy się tu. Tam ktoś jest! A no nie, to jest tak jak karabin. Ta broń jest taka jak karabin. Fajnie jest ten efekt krwi zrobiony na tej broni. Tam już ktoś kogoś zabił. Tylko. Czekajcie, muszę wskoczyć. Nie mam klawiatury mechanicznej. Więc to jest dla mnie lepiej. Dla was też lepiej. Od tyłu mnie wziął. Od tyłu mnie. Wygraliśmy! Dobra, wygraliśmy. Może ktoś level upa dostał? Nikt nie level up. A ja bym już patrzę. Drugi oddał 8 zabójstw, 4 asysty, 18 zgonów. Pistolety, pistolety, pistolety. Pistolety. Zamiast RPG jakąś broń sobie włożę. Opa. Może będę mógł tak oszukać po prostu, że mam 3 bronie. Może dam radę tak oszukać. Patrzcie. Patrzcie. Pyk. Chcecie jakąś broń? Pyk, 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 pyk. Zmieniam. Nie widzą, zmieniam. Przeładuję. Pójdę bossa.
Pójdę boso, pójdę boso. Dobra. Wygraliśmy jedną rundkę. To by było na tyle z tego odcinka. Ja byłem Nunu i się widzimy w kolejnym odcinku. Czekajcie, jak to strzela. To w ogóle... Dobra. Spróbujmy zabić z tego pistoletu jedną osobę. Takie wyzwanie moje. A to będzie moje wyzwanie. Przeładunek. Headshot. Dobra. I teraz z tego muszę kogoś zabić. Dobra. Zabiję szybko kogoś z tego pistoletu. Potem jeszcze z tego. Pójdę boso. Czemu masz pójść boso? Cholera, jasna. O cholera, drugi się wbił. Najgorsze jest to, że... O, mam asystę, czyli kogoś zabiłem z tego pistoletu, można powiedzieć. I teraz tego trzeba kogoś... Czekajcie, patrzcie jaka krywa. Patrzcie jaka krywa. Double killa nawet z tej broni zrobiłem, kurde. Sorry, że się nie odzywam, ale próbuję usłyszeć kroki przeciwnika. Dobra, to by było na tyle.